reira, nā te Minita i ngā Take Tiriti, arā, nā Andrew Little, rāua ko te Minita Whakawhanake Rohe, a Shane Jones, te pūtea ki a Parihaka i āta pānui mai i te rā nei. Ana, kei te hono mai te rangatira nei a Shane Jones ki a tātou ināia tonu nei. Nō reira, e te rangatira, e mihi ana ki a koe, ko taku pātai tuatahi ki a koe, ki ō whakaaro pono, ki ō whakaaro tūturu, he aha kē ngā hua nui ka puta ki ngā whānau o Parihaka i tēnei pūtea nei? Ā, i te tuatahi, tika tonu tā Taranaki e kī, ehara i te mea ka ea te katoa o ngā tūmanako mā roto i tēnei pūtea nahe anō, otirā, i whakatūturutia tētahi whakapahā i waenga tonu i te Karauna, ā, me te hunga nō rātou tērā whenua, ko tēnei he whai mai, ā, māku te kī atu ki a tātou ka tū, Ā, ka whakaarangia rā roto i te pūtea nei he piringa hou e whakahaeretia ai ngā wānanga, ngā mahi e tika ana kia haere mai ai ngā tūwaewae me ngā manuhiri o te, o te motu, ahako Māori, ahako Pākehā. Me tētahi āwangawanga kei ahau ki te muia tonutia tēnā wāhi, me whakarite, me hangahanga he mea hou kia kaua rawa atu te whenua e pokepoketia, kia kaua rawa atu te, Ngā wai kei tēnā wāhi e pokepoketia, hangā mai he, he, he paipa hou kia kaua rawa atu e takakinotia te whenua i roto i te, ngā mahi paraweta, ngā mea pērā. Mm. Nō reira, tēnei pokapū manuhiri nei, tēnei pokapū tūruhi nei, kōrero mai mō ōna āhuatanga. He whare tēnei e kōrerohia nei, he whare motuhake hei manaaki i ngā tūruhi, i ngā manuhiri ki te rohe? Ahau i tae atu ki tērā wāhi i a au i te whare wānanga. Ko te tangata nāna mātou i mau atu ki reira ko Ruka Broughton. Ā, ko te tau 81, te tāima i te taukumekumetia ngā, taukumekumengia ana te motu rā roto i te haerenga mai o te tīma hutupōro mai Āwherika ki te Tonga. Kotahi pahi o mātou ka haere ake ki reira i te whare wānanga. Ka mutu, nōku i reira ka kite au i aua whare. Kua rite te wā me whakahou e mātou te kāwanatanga ngātahi me ngā kaitiaki o tērā wāhi, hara i te mea kia kānapanapa ai, engari hei aha noa atu tātou noho ai i roto i te atarangi o ngā mahi kua pahure ake nei. A tātou e mōhio ana koe, tēnā tētahi papa i tino tunuhuruhurutia ai ō tātou tūpuna, engari pēnei me tā te kaikōrero whakamutunga o Taranaki i kī ai, Hangā mai he whare hou, hangā mai he matapihi hou, mā te Karauna e tuku atu he pūtea hei muru i ngā nama kia puta ai aua āhuatanga ki te ao mārama. Hangaia he whare hou, hangaia he ao hou mō ngā uri o Parihaka, nē rā. Nā, kia tahuri ake tāua ki te kōrero mō ngā tatauranga tōrangapū o te wā, ka mutu Aotearoa tuatahi. He ai ki ngā tatauranga a Colmar Brunton i tērā wiki, kei te totohu haere tō koutou waka. He aha tō whakautu? Ā, tēnā rōpū e kohikohi ana i ngā whakaaro, e kohikohi ana i ngā reo mai te mārena, e tataungia ana ko wai te hunga ka whiwhi ina tū te rā pōti, horakau ō mātou tikanga ki tērā kamupene. Ka o ētahi tāngata i āta patapatangia ai e rātou, ā, ko te ingoa Aotearoa tuatahi i ngaro. Hoina anō te rō, hoina anō ngā rōpū i, i, i patapatangia ai ko aua atu rōpū. Nā reira, ko tāku ki a tātou, kei pōhēhē āwai atu rānei, ko māua ko taku rangatira Winitana kua tūpāpakutia, kāhore. Tēnā koe e te rangatira Shane, e mihi ana, pai tēnā whakautu ki tēnā pātai, nō reira mihi ana ki a koe, otirā ki a koutou o Aotearoa Tuatahi, tēnei a Te Karere e mihi nei, tēnā koe, tēnā koutou o Aotearoa Tuatahi, kia ora tātou.